Mauliate ma di hamu amangboru. Andorang so husise hami amangboru, lehon hamu ma jo partingkian di hami, asa masipasadaan tahi jo hami. Ise ma annon sian hami na manise di harorona. Na uli ma, tulang. Suang songon i ma nang di hamu, raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Hulahula nami raja i Aritonang Rajagukguk, tulang Raja Hutabarat, bona tulang Raja Siburian, tulang rorobot Raja Hutagalung, hulahula na marhahamaranggi, raja i Harianja, raja i Sinaga, raja i Simamora. Raja nami, raja bolon. Didok na tua-tua, di jolo inna hamu siaduon, di pudi inna hamu sipaimaon. Di tonga-tonga tong hamu gabe sihagiangan, gabe hasahatan ni pasu-pasu. Raja nami, tung so tung gotong tarongtong hami laho mamulai ulaon on. Anggo so tipak do parhundul ni raja i. Boha raja nami, nunga tipak parhundul raja nami. Mauliate ma di hamu raja nami. Annon di tingkina di ombasna, pasahaton nami do pangkataion tu hamu. I ma di na mangido hata panuturion hami sian hamu. Horas ma jala gabe, mauliate ma di hamu, hulahula nami dohot tulang nami. Jadi songon i ma nang di hita, lumobi ma di hamu anggi doli nami Raja Hutabuluk. Nangkin sian hami hahadolimuna Raja Sitombuk, nunga singkop ulaon hami, i ma di na mambagi parjambaran. On pe antong anggi doli, asa tongtong marbagi hita di na godang, mardua di na otik, lumobi di ulaonta apala di bagasan ombas on. Nunga dipatujolo hamu hami nangkiningan di na mambagi parjambaran. On pe antong anggi doli, ianggo di na manise haroro ni pamoruonta Raja Panjaitan, hupasahat hami ma tu hamu. Partingkian on hupasahat hami tu hamu. Mauliate. Tes. Mauliate ma di hita na mardongan tubu, Simanjuntak sitoru sada ina, boru, bere, aleale, nang dongan sahuta. Tarlumobi ma di hita punguanta Simanjuntak na sian pomparan ni ompunta Raja Hutabuluk. Dos rohanta, ise ma hita di na laho manungkun raja ni pamoruonta Raja Panjaitan. Pasahat tu bapa i. Dos ma rohanta, mauliate ma. Antong songon i ma di hita saluhutna, di angka amanta raja, inanta soripada, asa hundul be ma hita, denggan-denggan ma hita marhusip-husip asa marimpola ulaonta on. Asa tongtong adong angka polana di na laho mangkatai angka ulaonta hita. Songon i ma nang di hamu parmusik nami, amang parpande nami. Asa tongtong saur-saur di hamu annon angka ulaonta. Asa denggan sian na mamulai pertengahan sahat ro di na pasingkophon pe. Antong pos do rohangku di hita saluhutna. Simanjuntak sitoru sada ina, Raja Mardaun dohot Raja Sitombuk nang di Hutabuluk. Molo pitung anu ma inna mangkatahon, tong do hatamuna i bapa na naeng hatahononku. Batik pe ha adong angka na hurang lobi di angka pangkataion annon. Denggan pasahat hamu tu ahu, tutur-tuturi hamuna ahu. Asa denggan ulaonta maradophon raja ni parboruonta, Raja Panjaitan. Mauliate ma, huulahon ma i di bagasan dame dohot las ni roha. Songon i ma di hamuna raja ni parboruon nami, amangboru Panjaitan. Tingki on hupasahat hami tu hamuna. Antong, mauliate ma tulang. Gabe jala horas. Hupangke hami ma jo partingkian na pinasahatmuna asa pasahat hami. Gabe. Laho sise-sise dohot sungkun-sungkun ni raja i. Ulahon hamu ma amangboru. Di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta si Raja Panjaitan, na marhahamaranggi sian ompunta Martubi Raja, Raja Luhur, Raja Simolon, na paopathon Raja Sijanggut, apala i ma hasuhuton di hita di partingkian on, di na marulaon hita. Raja nami, tangkas do raja i molo di jolo, raja i mantong sihuntonhonton, molo di pudi raja i na so jadi tunggaran, molo di tonga-tonga na mantong raja i sihaliangan ma raja i jala sipangidoan panuturion. Raja nami, di na laho mangkatai hami dohot raja i, hulahula nami Raja Simanjuntak. Parjolo hami raja nami, beha nunga tung tipak be parhundul ni saluhutna hamu hulahula dohot tulang nami. Mauliate ma raja nami, di tingki na on pasahaton nami do pangkataion tu hamu hulahula dohot tulang nami. Mauliate ma raja nami, dianggo hami pamoruonmu si Raja Panjaitan nunga mangaraja be apala di tingki on. Mauliate ma amangboru na burju. Dos ni tahinta ma i. Asa tung singkop ulaonta on, asa boi annon di tiur ni ari annon mulak hamu amangboru sian huta nami on sahat tu Sitorang. Angka na singkat-singkat i ma tabaen amangboru ate. Amangboru, didok natuatua, artia bona ni ari sipahasada bona ni bulan. Ala mulak ma tong amangboru laho mangkatai, jolo pasahat amangboru ma tong tinggal kayu. Mauliate amangboru. Mauliate raja nami, baris-baris ni gaja i ma di rura pararoan, molo marsuru raja na i do soloan, molo ni oloan antong sai ro ma angka parsiajar. Mangarade ma raja i, ro ma hami pasahat pinggan. Boru nami. Dua, dua tangan, dua tangan. Dison nunga hujalo hami amangboru pinggan panungkunan. I ma pinggan pasu na hot di hundulanna. Sai hot ma pasupasu ni Tuhanta tu hita na marhulahula na marboi. Pinggan pasu na marisi boras siribur-ribur, boras siribur-ribur. Asa pangidoanta ma tu Debata, torop maribur ma tong angka pomparanmuna hamu angka amangboru nami. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Sai pir ma angka tondimu amangboru, luju-luju ma nang angka pangomoan. Laos marisi i napuran tiar. Napuran sirara uruk hasomalan ni inanta soripada. Napuran tano-tano ma amangboru, ranjing ma siranggongan. Badanta pe antong padao-dao, tondinta i ma antong masigomgoman. Laos marisi antong tingki sitio soara na tinompa ni pamarentanta hasomalan ni angka inanta soripada. Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia pe hamu amangboru mangalangka, tusi ma antong angka dapotan angka parsaulian. Amangboru na burju, huboan hami ma jo tolu antong asa tubu molu-molu ate. On ma pinggan panungkunan tu hahadoli pomparan ni ompunta Raja Mardaun. On ma pinggan panungkunan tu pomparan ni ompunta Raja Sitompul. On ma tu hita pomparan ni ompunta sian Raja Hutabuhu. Sude do hita dapotan. Molo pitung au saotik sumurung, dos ma rohanta ate. Pinasahat. Iba baik. Amangboru, dison hupaulak hami ma sada. Ujung i do mangula na nianu ni angka pargonsi. Molo tinalo antong pinggan panungkunan amangboru, paulakon ma antong sada pinggan pangalusi. Boru nami. Pintor pasahat. Oh, tidak. Mauliate ma tulang na burju, nunga sahat be pinggan panungkunan i antong mulak tu hundulanna, jala marisi on sada sian ondolan ni pinggan panungkunan i. Hulapatangi hami ma on amangboru, sada ma antong roha nami mangalusi di sungkun-sungkun ni tulang nami apala di tingki on. Di hita na marlongan tubu, tajalo do sada sian ondolan ni pinggan panungkunan. Molo tung au pe sonari annon maniop on, sude do hita na rap manjalo. Ia, pe manjalo horas amangboru. Amangboru, marolopolop badan dohot tondi nami ala sangap do hami dibaen hamu marhitehite angka sipanganon. Nunga bosur hami mangallang indahan na las sagar, marlompan juhut na tabo, sombu minum aek sitiotio. Asa pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak timbulu i antong, sipasindak panaili, sipatean holiholi. Amangboru, taringot di sipanganon i, asa bagot na marhalto ma na tubu di robean. Horas hami antong angka na manganhon tu gandana di hamu angka amangboru nami na mangalean. Asa di sintuhu ni indahan ma, asa dia ma lalana, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Sitiopon di roha, siningot ni angka roha. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate tulang na burju. Parjolo ma hami mandok mauliate tu Amanta Martua Debata, di na leleng on ari na tiur ari na denggan boi hita pajumpang di alaman ni raja i apala di tingki on. Las roha nami raja nami, minar-minar bue ni raja i, rap dohot tulang nami manjangkon di haroro nami. Raja nami, olo, nunga tung simpul hita tutu marsipanganon. Pangidoan nami antong tu Amanta Martua Debata. Sai anggiat ma sipanganon i pamurnas tu daging saudara, songon didok ni raja i. Raja nami, di na manungkun raja i, di simpul ni dohonon nami ma di sipanganon na so sadia i, sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi hupatupa hami, sai godang ma. Di na manungkun raja i, di simpul ni na masa bontan na tabo, laho taparsaulion i. Raja nami, siburi tondi, simeang ni holi-holi, panggabean parhorasan do janggo na tama. Mauliate ma amangborungku na burju, nunga dihatahon amangborungku. Ia taringot di sipanganon i ma panggabean parhorasan do hape. Sai ditambai Tuhanta ma di hita angka panggabean parhorasan, ditumpak asi dohot holong na sian Tuhanta i. Asa bona ni uli ma dohot di sipabona. Sai tubu ma di hamu angka na uli dordor manang angka pansamotan. Alai amangboru, didok angka na tua-tua, sai marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Asa sian huhut songon na hundul, siurup songon na mardalan. Tamba ni angka panggabean parhorasan i amangborungku, tangkas ma antong hatahon amangborungku. Asa ranting ni buri-buri ma inna jahit marsidaotan. Sian huhut ni angka hata na uli pe amangboru, tu dia ma nuaeng angka sitaringotan. Sinoboti amangboru. Mauliate raja nami. Di pasu-pasu ni raja i, sai anggiat ma antong martamba-tamba di hami pamoruonmuna songon pasu-pasu ni raja i. Asa boi hita tongtong marsijorat di angka ari na mangihut. Pos do i raja nami. Marangkup do inna tutu na uli, mardongan na denggan. Siangkup ma songon na hundul, siurup songon na mardalan. Raja nami, tangkas do nunga hudokhon hami raja i di ari na salpu, di na patolhashon naung masihaholongan di angka anakhonta. Jala nunga satolop hita raja nami, apala di tingki on, di sadari on ma antong patolhasonta holong ni nasida i. Jala na sogot di parnangkok ni mata ni ari, nunga tauduthon be nasida tu bagas joro ni Tuhanta manjalo pasu-pasu marhite-hite naposona. Boru ni raja i antong gabe parumaen nami, anak nami gabe hela ni raja i. Tung simpul i raja nami, rap udur ma hita tu inganan on. Didok angka na tua-tua, jala i do adatna raja nami. Molo nijalo ni anak boru ni raja gabe parumaen, pasahaton ma antong sinamot ni boru ni raja. Asa i ma angkup ni panggabean parhorasan i raja nami. Mauliate ma amangboru. Jadi na laos gabe marhata sinamot ma hita amangboru. I ma tamba ni angka panggabean parhorasan ate. Mauliate ma amangboru, marolop-olop badan dohot tondi nami. Nunga didokkon angka amangborungku di na marhata sinamot, balas roha nami antong. Pos do roha nami amangboru. Tu hamuna ma angka pangidoan nami dohot angka ajar nami. Alai amangboru, didok amangborungku di na marhata sinamot, ba piga bara ma angka horbo. Lombuna, hodana, masna dohot ringgit sitoa-toana. Tangkas ma hatahon amangborungku. Asa tongtong huboto hami di na laho manidangkon angka ingananna. Sinoboti ma amangboru. Na uli raja nami, tulang na burju, pintor ni dalan pangolo na di bagasan roha nami, i do nian tingkosna raja nami. Boru ni halak boru ni raja antong. Dua do pahorbo sian robean, lombu sian robean, suang songon i hodana dohot angka ringgit sitoa-toa sahat tu sada. Alai raja nami, na mangido mangido ma hami. Molo tung pe so apala sinamot na hinan i hupasahat hami, las ma roha ni raja i. Tangkas do huboto hami raja nami. Urat ni singkoru inna diukupi bulung girang. Ianggo Raja Simanjuntak, tangkas do antong na burju marboru jala elek. Raja nami, olo, sian elek-elek dohot pangidoan nami di sinamot ni boru ni raja i, na naeng sipasahaton nami, na naeng sisombahon nami. Mangido mangido hami raja nami, sahali manombahon, sahali mangkatahon ma hami di sinamot ni boru ni raja i. Hibur ma ate, amang boru. Mauliate ma, amang boru, mangido tingki ma tu ahu, amang boru, ate. Asa tong mardos hita hami angka na mardongan tubu. Boru, bere, ale-ale nang dongan sahuta, parboru nang dongan salaja di huta-huta i. Di hita na mardongan tubu, Simanjuntak Sitolu Sada i. Boru, bere, ale-ale nang dongan sahuta. Disi ma ho pola, ho bapa, masa ho tingki tingki. Ho tingki tingki pasahat hami tu ho, boru nami. Sai tong ro di ngolu nami angka hulahula. Pos roha nami. Hatudo dongan dongan na saut nami. Di dalam masa tahun tahun. Dia mau katakan. Hulahula nami raja i Aritonang Rajagukguk, tulang nami raja i Hutabarat, bona tulang raja i Siburian, tulang tarobos raja i Hutagalung, hulahula na marhaha maranggi raja i Siregar, raja i Sinaga, raja i Simamora, raja na uli raja bolon. Didok hamu sian pudi sijagaon di tongatonga raja panuturi. Dapot ma di tingkina, dapot di ombasna. Tangkas ma na hudok raja ni pamoruonnami, Panjaitan. Di ma di na mangkasinamot hita di ombas on, di na pasahathon sinamot ni angka pahompuna dohot angka beremuna. Didok nasida, sisahat ni mangelek ni nasida, disi ma ho pola, disi ma ho bona, disi ho tama, disi ma dohot i, disi ho tama. On raja nami, sopat roha nami. Ia anggo so jolo do pangisi desa, asa hulahula na mantong na gabe raja. Antong dapot ma di tingkina, dapot di ombas on, raja nami, mangido panuturion hami tu hamu. Asa tu galu na pamarbana. Sian na mamulai tu helahan, sahat ro di na pasintohon. Boru nami. Mauliate tu hamu, di na hudok raja i, sala Di hamu boru nami. Boru nami, na marlas pe di hamu, angka lae nami, boru nami, boru nami, dison, raja i, raja i, di na pasahathon, di na pasahathon, raja i, oke, pasahathon, Mauliate ma tu Bapa, mauliate ma tu hamu, mauliate Mauliate ma raja ni boru, di na mangurupi ma, suang songon i ma di hamu raja i, boru ni hulahula dohot tulang nami. Mauliate ma raja nami, Songon i ma di hita na marbadan tubu, tarlumobi ma di hamuna hasuhuton situtu raja i. Nunga didok raja ni pamoruonta, raja ni pamoruonta. Didok nasida, pasahaton nasida pasingaron di Belanda 200 juta. Apa yang kemana dia? Sahat tu angka pihak Jadi, kalau rasa banyak,